Bu bölgedeki arılar son aldığımız oğullar, gayet iyi gelişmişler. Şu anda da onların da fazla polenlerini topladık. Kendimize de zaman zaman ödül vermemiz gerekiyor. Bazen arılarda çok yorulduğumuz zaman aslında bir tatlı kaşığı bir doz ama ben biraz abartıyorum sanıyorum. Biraz fazlasını ekmek yer gibi. Kestane poleni acıdır. Ancak ciddi antibiyotik değeri vardır.